Eson alam arjutha ko Chinghon. Kopusi nangning kangsamlo tang. Nephan nangju nangthan dorde pin an. Chelo kesom dam nang ham achar an. Nangning ta kereng me nang nephan lapu-an. Nangju nangthan asonte nang nephan asap ning chingsam jutjetji ne nangphan. Ta non ke nang nephan asap nangchematha ave pin an. Kopi apotlo tang nang non apor nephan matha pame pen le kengkam chejor tu nang. Nangdun nangchelo ahut apor pusitame nang nephan achingki nangchethanji apor nangchepipe pin an nang. Nening oilak ne ta lapuson achar nang. Nephan ne seng pirkhi pi-ong ri non nang. Un-elo nening hon do kepiji aphan. Kopi apotlo nang nephan nangmunthik ra. Nangju nangthan pachini vektha labangso alam. Ne nangphan ajoine ko-anlo ne, ne seng duru kedo nang. Chini melo nang ta, non apor nephan. Nangle nephan ahokpet aphan pulo tangte, apor nang lapu-an dori arere. Lake ne ahok alam chini pame. Ta la nang nephan alam puthuke, nang asap apor che-adjust aphan ning hanghe. Nangle nephan nangning nang-oilak pusitame, eson alam arjutha, la ne lamthe. Nangle nephan nangning avepin pulo tangte, ne nangphan ning nangdodun-e ta kopi ale. Lapen nang jongsi kaprek aphan mathadun-e pulo tangte, ne so pirthe dodun aret ta kopi ale. Chelo jusi kemelo, ha chomrong me pirthe.